Go, Nixie! Woo! Let's go! And of course, to our fellow nominees. Yes, and you know, nothing can beat the OG talaga. And no matter how hard people try to copy us, we will always stay on top. And this award proves it. Thank you, everyone! Thank you, Nictions! Ladies and gentlemen, let's give it up for Nexie! That was so rude. Bigla-bigla nilang in-interrupt si Gabby. Hindi pa siya tapos sa line niya. Sim, walang respeto sa leader eh. Don't worry, Jenny. We're not gonna do that to you pag nanalo tayo. Pero sana, you give us the chance to talk din. Eh, di ba sabi sa atin na yung leader lang dapat yung magsasalita pag nanalo tayo ng award? Okay, girls. Mamaya na natin isipin yan. Basta pag nanalo tayo, yung award na yon, atin yun. Hindi lang sa akin. Pero sa ating lahat ng Yumi. Tsaka naman, kala ko Yumi. Oo nga. Kainis. Oh, si Perry, asa na? Nag-CR lang, tita. Tagal na kanina pa yun ah. Hindi naman lang natapos na mag-perform yung Rosabelas. Sayang naman. Ay, alam ko na. Siguro, kaya umalis yun dahil nga na nakikita nga niya na kumakanta sila sa Rosabelas pero hindi naman niya naririnig. Kaya siguro. Hindi naman po siguro, tita. Si Tito Perry na po yun. Kahit anong injury nun, sigurado po ako hindi nyo mamimiss yung ganitong moment ni Tita Minchi tsaka ni Jenny. Sabagay. And now for our next performer, he's one of the most promising solo acts of his generation. Sir leading us with his brand new single, let's all welcome Nate Lim. Hello everyone. Good evening. Sorry, I don't usually do this. But minsan kasi may mga bagay tayong gustong sabihin sa mga taong espesyal sa buhay natin. And this next song that I'm about to sing, it holds all the words na gusto kong iparating sa taong napakalapit sa puso ko. I hope you enjoy it. And I hope that person hears what my heart has been wanting to say. Sino naman kayang tinutukoy nitong si Sisi? Hindi ko para sa'yo yan, boss. Malamang. Real. Baka para sa'yo talaga yung song. Anong ako? Eh, friends lang kami, di ba? Well, di naman porket friends, wala nang feelings, diba? Just say. Hindi ako yan. Pakinggan na lang kaya natin yung song. Paano ko ba sasabihin? Paano mo ba mararamdaman? May pag-asa ba akong mapabigyan? Sa kanilang taong dumaraan, ikaw ay aking natagpuan. Minsan ay gusto ko lang lumapit sa'yo, sabihin ang lahat ng kinikimkim ko. Ikaw ang imig ng pusong hindi pagsasawaan. Kahit
Paulit-ulit pang pakinggan at tingnan. Pero tuwing nandyan ka sa harapan, bigla na lang akong nahihirapan. Paano ko pa sasabihin? Paano ko pa mararamdaman? May pag-asa ba akong mapagbigyan? Sa dami ng taong dumaraan, ikaw ay aking natagpuan. Oh, di ba? Sabi sa'yo, confirm na confirm. Para sa'yo talaga yung post. Walang duda sa'yo. May pag-asa ba akong mapagbigyan? Sa dami ng taong dumaraan, ikaw ay aking natagpuan. We will be taking a short break and the program will resume after 15 minutes, so we'll see you in a while. Thank you. Guys, later! Oh my gosh, CR break. I need that. Ate Jing! Ate Jing! Ate Jing! Can we talk? Oh naman. Can I ask you a favor? Kapag nanalo tayo as Hip-Hop Group of the Year, can I have the chance to talk then? Oo naman, Megan. Pero, huwag muna tayong asa. Baka masaktan lang tayo. Come on, don't be so nega. We will win. May laban tayo, no? Alam ko. Ayoko lang na mag-assume tayo o mag-expect. Hirap kaya pag ma-disappoint ka sa isang bagay na hindi naman mangyayari. Ayokong maging hopya sa wala. Stark literarisch geprägt. Sie zeigen, wie sich das Motiv der Walküre weiterentwickelt hat. Nicht unbedingt, wie sich die Menschen der Wikingerzeit sie tatsächlich vorgestellt haben. Ähnlich ist es mit Figuren wie Hervör, einer legendären Schildmaid aus der Hervara-Saga. Sie wird zwar nicht eindeutig als Walküre bezeichnet, trägt aber viele ihrer Züge. Kriegerisch, furchtlos, eng mit Waffen, Grabhügeln und der Welt der Toten verbunden. Spätere Literatur macht aus Walküren immer häufiger Liebhaberinnen von Helden, tragische Gestalten oder Frauen, die zwischen göttlicher Pflicht und persönlichem Wunsch zerrissen sind. Historisch sicher belegen können wir diese romantischen Details nicht. Sie zeigen aber, wie stark das Motiv der Walküre die Fantasie über Jahrhunderte beflügelt hat. Archäologisch finden wir Walkürenmotive auf Bildsteinen und kleinen Figuren aus der Wikingerzeit. Einige Bildsteine aus Schweden zeigen etwa Reiterinnen, die einem Mann ein Trinkhorn reichen. Diese Szene wird oft als Ankunft eines Gefallenen in Valhall gedeutet, begrüßt von einer Walküre. Kleine Bronzefiguren aus Skandinavien zeigen bewaffnete Frauen mit Schild und Helm. Viele Forscher interpretieren sie als Walküren, auch wenn wir das natürlich nicht mit absoluter Sicherheit sagen können. Im späteren Volksglauben wird das Wort Walküre manchmal auch als Ehrentitel für reale Frauen benutzt, die als besonders tapfer oder kriegerisch galten. Das zeigt, Walküren waren nicht nur Mythengestalten, sondern auch Vorbildfiguren für Stärke, Mut und Unabhängigkeit. In manchen späteren Darstellungen, vor allem in moderner Popkultur, sehen wir Walküren als Anführerinnen der Einherjer beim Weltuntergang Ragnarök. Die Edda selbst ist hier relativ knapp, aber die Vorstellung passt gut zur Logik des Mythos. Walküren wählen die besten Krieger aus. Diese trainieren in Valhall für den letzten Kampf. Wenn Ragnarök kommt, reiten sie gemeinsam mit Odin und den Walküren in die letzte Schlacht. Ob das in den ursprünglichen Glaubensvorstellungen aller Nordleute genau so gedacht war, können wir nicht beweisen. Es ist aber eine schlüssige Weiterentwicklung der Erzähltradition. Was sagen uns die Walküren über die Welt der Wikinger?
Sie spiegeln eine Kultur, in der Krieg, Ehre und Tod zentrale Themen waren. Sie zeigen, wie wichtig Ruhm im Kampf und die Hoffnung auf ein heroisches Weiterleben nach dem Tod waren. Viele Bilder, die wir heute von Walküren haben, geflügelte Helme, Opern